Биһиги Прокопий Прокопьевич Ядрикинскай бэчээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтигэр алтынньы биир күнүттэн саҕалаан бу мобилизацияҕа барбыт уолаттарбытыгар көмөбүт диэн ииһи саҕалаатыбыт. Манна буоллаҕына алтынньы бастакы иккис күнүгэр биоһунтан тахса кэрэ аҥар кэлбитэ. Онтон бүгүн бу күн ахсын кэлэ тураллар. Бэҕэһээ сир музейын үлэһиттэрэ кэлэн тиктилэр. Бүгүн бу предприниматель кэрэ аҥардар кэллилэр. Онно биһиги бэргэһэ уонна шарпик тигэ сылдьабыт бүгүн. Петр Григорьевич Сокольников Ленскэй нэһилиэк дьаһалтатын баһылыгын көрдөһүүтүнэн уонна бу барар оҕолорго уонна баһыылка оҥорон ыыталлар. Маннык бэргэһэлэри тигэ сылдьабыт. 105 аптечка сумка тигилиннэ. Манна Нам улууһуттан барытыттан кытталлар, кэрэ аҥардарбыт уонна биһиги кинотеатр Сардаҥаҕа илдьэн туттарабыт. Көмөлөспүт кэрэ аҥардарбытыгар, бука бары дьоммутугар, көмөлөһөр дьоммутугар махталбыт муҥура суох. Этэҥҥэ буолуохха, эйэлээх олоҕу баҕарыахха.